Silikalĩ ya kaũnti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsye kũseũvya ĩngĩ na kũlinda maima mathũku ala methĩĩtwe maithĩny'a ene nthĩ na mateleva kwa ĩvinda lelũnĩ wa Deviki kũya Athi River kĩlĩonĩ mbunge kya Mavokonĩ kaũntinĩ ya Masaku. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa na ndambũka ya kũthũima mũlatĩ ũsu, Nathaniel Nganga, ũla ĩngĩ nĩwe minista mũvĩanĩ wa itheka na ũseũvya wa malelũ, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũnti ya Masaku nĩkũendeea na kũthĩnĩkĩa na kũseũvya amwe ma malelũ ala mathũku ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya ene nthĩ ũkui. Karo Mũnyoki na maũvoo. Lelũ ũũ nĩ ũla wĩthĩĩtwe wĩmanenga ene nthĩ ĩvinda yũmũ ngalĩkonĩ ya ũkui. Ũmũnthĩ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaũnti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ kwosa ĩtambya ya kũseũvya na kũvw'ĩka maima mathũku ala me lelũnĩ ũũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseũvya wa malelũ Nathaniel Nganga, na ũla evikĩte kũthũima mũlati ũũ, nĩwamekĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Masaku nĩkũendeea kũthĩnĩkĩa amwe ma malelũ ala mathũku. Tuko hapa tumetumwa na gavana mwenyewe kuhakikisha kwamba tumetekeleza hii kazi ya repair and maintenance of this key road for the residents of Athi River. I want to tell the people of Mavoko and Athi River in general that the county government of Machakos is mindful of your affairs and is going to get this road into its standards. O kavindanĩ kau, Nganga nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya ũseũvya wa malelũ, kũthĩnĩkĩa malelũ ala mathũku na kũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩtwe kwondũ wa ũseũvya wa malelũ nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. We also want to take this opportunity to call upon all national government agencies that have roads within our jurisdiction to take it into their plans to ensure that those roads that are supposed to be maintained by them, they don't leave them to the burden of the county government. I want to call upon KURA and KeNHA and KeRRA to take it upon themselves to make sure all the roads in our county that are under their jurisdiction, they respond to them and repair them to the expectation. MCA wa ward ya Athi River, Jeremiah Kaloi, nĩwathokya mũlati ũũ aiweta ta ũkũendeea kwaĩlya maũndũ ma ũkui, vala nake Engineer Hilary Muli waweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyamanenga myanya ya wĩa wa moko amwe ma amũika kuma Athi River. Ameipatia huduma ya kwanza ndio wasafiri. Mnaona barabara hii ni very busy. Hii barabara mnaona malori, magari ndogo, pikipiki, kila mtu anatumia hii barabara. Hii barabara pia ndio ina connect na Manga Road kwa urahisi. Athi River ni mahali ambayo kuna factories mingi. Kuna mambo mingi ambayo inaendelea hapa ambayo inachangia uchumi ya hii nchi. Through this activity, we have also endeavored to use local labor, and therefore we have been able to give employment locally. These works are expected to take another 2 months, and we should be able to restore mobility to the residents of Machakos. Peter Musyoki nĩ ũmwe wa atwai ma tuk-tuk lelũnĩ ũũ, aitũngĩa silikalĩ ya kaũnti ya Masaku mũvea nũndũ wa ĩtambya yĩĩ, aiweta ta yamavetangĩa mathĩna ala meĩkũmbĩlĩte mateleva, atwai ma mota na tuk-tuk, o vamwe na atandĩthya sokonĩ wa Athi River. Tunashukuru sana. Naona barabara itakuwa mzuri, hata kuenda Vanillas itakuwa dakika 5 ama 10. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mavoko kaũntinĩ ya Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki.